importa que sea fuego o vitrocerámica, yo cocino mejor que el arguillano, o mejor que tu España. Me planto mi delantal y me pongo a cocinar, y siguiendo mi receta hago yo mi caldereta. Experto en cocina marítima, sopa de sobres no. Experto en cocina marítima, sopa de tiburón. Voy a bordo del Calipso con toda la tripulación, preparándole comida al propio Capitán Cousteau. Y le quito las arrugas con mi sopa de tortuga. Te preparo algo suave cuando tienen inmersión. Experto en cocina marítima, sopa de sobres no. Que no, que no. Experto en cocina marítima, sopa de mejillón. Ay, que me gusta el mejillón. Una, dos, el requetren. When moon is in the seventh house and Jupiter aligns with Mars, then peace will guide the planets, and love will steer the stars. Is the dawning of the age of Aquarius, the age of Aquarius. Harmony and understanding, sympathy and lust abounding. No more for house of the reason, golden living dreams and visions. Mr. Crystal revelation, and the mind is to liberation. Aquarius, This is Christmas, and what have you done? Another year over, and you won't just begun. And so this is Christmas,
mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar. Som llàgrimes en la mirada, som el coratge de seguir, som la ferida mai tancada, som la història que no han escrit, som l'arbre enmig de la tempesta, som els estels que van teixir, som l'esperança i la tristesa, som el poble per construir.